saya akan menjelaskan kegunaan ladaku atau merica bubuk dan merica butiran. Untuk pemakaian merica ke ayam yang batuk bagus untuk diberikan di minumnya. Dan pemakaian ini saya sering menggunakannya kepada anak ayam kecil untuk memperkuat antibodi supaya terhindar dari segala macam virus. Dan untuk menguatkan antibodi ini biasanya saya berikan kepada ayam bangkok dewasa 1 minggu sebanyak 3 kali, porsinya 5 butir 2 hari lagi 5 butir, itu seterusnya. Alhamdulillah ayam kita terhindar dari segala penyakit. Sekian, salam sehobi.